Ou te fiafia e faatalofa atu i le maimoa ma le faafofoga mai o le tatou atunuu i lenei foi afiafi o le Aso Sa. Ia, alo maia i le faaopoopoga foi lenei o le talanoaga masani ma le Taitai o le HRPP, le Susuga Tuilaepa Aiono Dr. Sailele Malielegaoi. Faatalofa atu Tuilaepa, malo le soifua manuia i lenei vaega o le afiafi i le tatou polokalame masani. Ia, faamalo foi i le tatou feiloaiga o lenei afiafi o le Aso Sa. Ua tuua mai foi faigalotu i le taeao, maua foi le avanoa e malolo ai ma fuafua le faatalanoaga aua mataupu e ono laga taua mo le faafogafoga mai a si o tatou atunuu. Ia, malo mo le Fonousu a le Palemene le la lua vaiaso na se i mavae atu nei, o pasia le Tala o le Tupe, ia ua leva foi ona faaaugagase lo outou mamalu i le Fono. A, ia ou te iloa ua vave uma le tou Fono, a o lea na i ai nai isi aso o lo o totoe e le i uma le masina. A. Ia, o le tulaga lena sa taumafai mai foi i ai le Taitai o le Malo ma lana Kapeneta i lalo o Tulafono e tatau ona vave maea ona faatalanoa le Tala Faatatau o le Tupe, a o le i oo i le aso 1 o Iulai o le tausaga fou. Taua le tulaga lea sa ou faamalamalamaina, na mafua ona faaigoa o le Tala Faatatau ona o se fuafuaga faatatauina e le mafai ona tumau ia le sao o fuafuaga. O lea tatou te talanoa i tupe maua ma tupe alu o le a maua i masina taitasi seia tau lava i le faaiuga o le 12 masina ia o lo o lumanai ai. Ia e le mafai ona iloa pe sao pe sese. Na o le Atua na te silafia ia mea tonu e tutupu. Faatoa maua la le sao ma le le sao ina ua uma le tausaga ona tapena loa lea o le tala le tala o tupe na faaalu moi lava ma tala o tupe na maua moi lava mai i lafoga ma tiute. O i ina la faatoa iloa ai le a foi le tonu o nei fuafuaga na fai nei. O le ala foi lea na sa matou fesiligia ai le tele o mataupu ua fuafua mai, aua e ono le taunuu. O le ala foi la lena na faaali ai foi le ofo o nai a matou foi sui usufono i le maoae o lea e tupu le tupe maua, a o tupe maua a atunuu uma e agai i lalo i le taimi lenei o faafitauli ia e faafeagai ma le atunuu, e taofiofi ai le sologa lelei o faatauga faaulufale mai o oloa i totonu o atunuu ona o le taua lea. Ae o le vaai atu la pe ua oso i luga, e tupu ai fesili po o le mafua ona faaoso i luga ia miti ia ona tau justify ai, faamaonia ai vaegatupe alu matautia ia ua fuafua solo e faaalu. Ia, o le mea la lena faatoa mautinoa i le isi 12 masina. O lona uiga la, e ono alu alu toa nisi o fuafuaga, ona o le mea tatou te mautinoa e ono le maua uma ia tupe ia na fuafua, aua o lea foi sa mafaufau i le TIMS. Ia o le TIMS ia e le o ni tupe maua moi, na o fuainumera e a foi o faatau o faleoloa, ona iloa ai lea pe fia le tupe e tatau ona totogi ai ia le VAGST. Ae le mafai ona iloa sao le vaega aua e tele naunau le faitogafiti o le au faatau oloa. Malo, faafetai. Ia, o le tatou Tala o le Tupe lea ua maea atu nei, ia, ou te iloa o lea na saunoa le Afioga i le Palemia ma faamatala le tamaoaiga o Samoa ua i ai nei ua fia miliona, ia pe piliona ea le GDP, a, ma le tele o le mau faamanuiaga a le atunuu lea ua uma le talanoa 100 miliona, lea ua talanoa piliona. A o lea ou te matau atu i le lipoti lea na aumai e le a la ia Mati a le Ofisa o Fuainumera Faamauina e foliga mai o lea ua palasi i lalo le tatou GDP. Ia a o lea e fai mai ia le Palemia i le fonotaga lea na uma atu nei aua e pei lava o lea e tolu ea pe 3 miliona ea lea e i ai nei, 3 piliona ea lea e i ai nei le tatou GDP ae oo atu ia faaiuga o le tausaga e ono oo i le 5. O le GDP. O le a faaumi o le gross domestic product. Product, yeah. O le tau faigofie o le tupe aofai lena e maua a se atunuu. E aofia ai le Malo, e aofia ai tagata taitoatasi, yeah. A o pisinisi eseese. Tupe ia e, e, e lafo mai e, i fafo. Remittances, e, e alu e, te alu e faatau ai lau aufai. E aofia uma ia i totonu. E i ai lava mo formula eseese e mafai ai ona calculate, yeah. Ona work out ia le tupe maua i se tala taulalata. O i ina foi la e iloa ai le maualuga o le mea ua i ai le tamaoaiga o Samoa. Pei lava la ona ou tau faamatalaina, sa avea Samoa ma atunuu pito mativa i le lalolagi i le lisi a le Malo Faatasi. Yeah. Toatele atunuu na e i ai i ina i totonu o le lisi. Ia ona oo mai loa lea i le 2009, a, taimi tonu lea na agi ai le faaofa, oi le le tsunami, ua ausia tatou le maualuga e tatau ai ona see ese tatou, ae peitai, o le tsunami lea na toe afaina ai le tatou tamaoaiga i le tele o mea na faaleaga. Le agaga na toe setback ai le tatou economy. Ona tolopo ai lea o le faatinoina e le Malo Aufaatasi o le latou faasalalauga aloaia faatoa faatino i le aso 1 Ianuari 2014. A, ua aveese ai loa tatou mai le lisi ona ua maualuga le GDP ma le per capita income, le fuafua lea tupe maua a tagata taitoatasi. Ia o lea la e tumau ai lava tatou i le tulaga maualuga o le economy, a, mai lava i le 2014. O le mea lena lea na ala ai ona ou faamaninoina le mea lea, e le o se mea faatoa tupu nei, ona o le tele o atinae ua faatino e le tatou Malo ma siitia ai tupe maua a tagata. A, o lea la e faaauau lava la se i tau mai i le taimi lenei. Ae matua leai lava ma se aoga o mea tatou te faia nei, pega lea i atinae tetele la ia e ta e pei o auala tetele o le Malo ua faigofie ai felauaiga o mo mea o tagata ma latou mea e faatau, o mo mea o le eletise ua soo le ia le atunuu atoa. Ia, e faapena foi ma auala ua faata ua soo le atunuu atoa. Seivagana la nuu foi ia e alu i totonu o aai. A o le ring road lea po o le auala e fesootai ai le atunuu atoa, ua uma ona faata ma faaalu atu ai ma le ma moli. Pau lava la le mea e faigamalo, o le taumafai o faigamalo foi lele e faafou atu le ta, ia ma toe toso nai nisi auala i totonu o nuu. Mea na o lea e a foi e tatau ona agai i ai le Malo e faatino. Ae mafai ona tupu le mea lea e folafola i le Palemia e ono oo atu i le faaiuga o le tausaga ua au le tamaoaiga i le $5 piliona, le GDP. E le mafai ona oo. O se matua O se matua valoaga pito sili ona faavalevalea lea e fai e se Palemia i le taimi lenei. Ona o lea e tele le mau mea lea e tutupu i le lalolagi. Ma e le taitai oo tatou i se mea faapena. Manaia. O le mea foi a lua, A tasi le piliona, ia, o le isi mea o le alu atu i le 1.52, 2, a, 2.5. Ioe, e faasolosolo atu faapena, a o le oso mai lava lea ma, ai. Se o se forecast pito sili lena ona faavalevalea ua faalogo i ai. Oso mai lava le 3 oo le 5. Aemaise o le faitonu i le taimi, a, o le matua valea o nei mea e. Ae, Tuilaepa, e le o, e le o mafai na, i le mau fuainumera ia e tolaulau nei e le Malo, fia piliona, fia piliona, e oo i le budget lea i nei, 1.3 piliona, e le o mafai ona reflect mai le, le reality o le life o tagata Samoa nei i le taimi lenei. O le mea lena e fiu lava le Malo e fai mai a ma a ma a ma a. A o le fua e fua ai mea uma, o le ituaiga olaga lea e ola ai tatou po o talafeagai. O le a gaoi tagata. Ioe. Kalepe fale tagata. Ia pe a fua i ai le mea. O mea la na e tatau ona silasila totoa i ai le Malo. Aua o le mea lea e a foi e tupu i le tele o Malo, e i ai lava tagata toaitiiti ua matua maoae a latou tupe, a o le toatele la e a foi e tulaga faaletonu. O le manaia na ou faapea au o le a tau, you know, sa tau agai mai le tatou budget i se faiga foi lele e tai pei o le budget a Fiti. Budget a Fiti masalo e ova ma le 10 oloa ua zero ia le lafoga. Aveese uma e le faigamalo a Fiti. Tai pei o oloa ia o le falaoa mai, o le alaisa, ia o meaai tuuapa, ia agiagi, e oo i pepa susu, e ova, toeitiiti 20 oloa. Na faasilasila le budget a Fiti, o lea ua aveese uma a latou lafoga. Tatou faia soo lava le mea lena. Ia, na ou faapea au o le a. I le matou taimi. Ia. Faia soo lava le mea lena foi lele o oloa pito sili ona faalagolago i ai tatou basic food items. O le mea la sa masani ona agai i ai tatou suka, Ia. falaoamata, o alaisa, mea faapena. Ia ma mea ia o a foi o moa. E fetuutuunai ai foi lele e tau togofie mea ia e faalagolago i ai le toatele o tagata. Ae tuutuu i luga ia tiute foi lele paleni mai ai. O ituaiga oloa foi lele e aumai e latou e tetele tupe tai pei o taavale. Ia mea faufale. Aua na o latou e maua tupe e nofonofo lava toe kalepe i lalo le fale ae toe fai le isi fale tele. Ae le o maua uma e tagata lautele. Na ou faapea au o le a tau maua ma se faamama-avega faapena. Aua o lea, o lea e faapea o le aso muamua o Iulai lea e amata effective ai le siitaga o le totogi amata. Ia manatua foi Tuilaepa, ia masalo e silafia uma e le toatele, so o se taimi lava e sii ai le totogi amata, e sii foi i luga le tau o oloa. O le tulaga lena, o lona uiga e malosi tele le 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 fautua a le Matagaluega o Tupe e tatau ona matua faaeteete i le tulaga faigata lea e i ai nei. Malosi lava la le vaaiga a le Matagaluega o le Tupe ma le faalagolago i ai. O latou ia ua masani i tulaga foi lea o le ono le agai i luga o le foi o tupe maua. Aua o latou e pau i ai le le a foi le faaletonu pe afai ae le ae le tino mai ia mo mea o o a foi o matematega ia na fai. O le a sou silafia i ai oe o le Taitai o le Itu Agai, ua leva foi ona e i totonu o le Malo ma taitai le atunuu i le folafolaga lea ua faalauloa nei e le Palemia e le toe i ai ni ana feiloaiga ma tusitala, press conferences. O se tulaga pito sili lea ona le lelei mo le Malo. Ona ua leai la se mea e fesili ai tusitala i mea e tali a le Malo i le anoano o faafitauli e faafeagai ma le atunuu. E oo mai i le taimi nei i le anoano o fesili ia e le o faamalieina ai le atunuu i faatatau i tupe ia na aumai a Safata. Taalolo. Sa, ia, o tulaga tau taalolo. tele mau mea, ia, le foi e fesiligia pea po o le a le mea ua latou faaaoga ai fale o le Malo. E sa le tatau ona latou faaaogaina fale o le Malo, fale o le Malo e mo Matagaluega. A la e i ai le, la e i ai le, ia le latou, lea sa i ai le Maota o Samoa, o i ina le mea sa nofo ai. O le a la le mea ua toe faaaoga fale o le Malo? Mo mea o le tulaga foi lele faamaualuga. O le mea lea ua alu ai le tatou Palemia, o le matua faualuga o mea ia na te faia. Ae aisea ua manatu ai e le... E te fesili pea lou mafaufau i le amataga mai o le Nofoaiga, ia, tatala ai le avanoa o le a tatou mafuta lava i vaiaso uma, fesili mai. Lea lava la na o atu ia le au tusitala. Toe sau le Palemia o Niu Sila, o le faaupuga lea e le o galo lava i le media, I love my media. Aisea? Ua tatou malamalama i ai i le mea o le anoano o folafolaga e le faataunuuina. Ua ou tau le, ua ou tau taofiofi mai i le faaaoga o le upu lea pepelo. A o le anoano o folafolaga ua fai le taunuu. Fai le folafolaga le taunuu, fai le folafolaga le taunuu, ae le tea. Ia, o le mea la foi lele e taua, ia, se fai pea ana folafola. A o le mea ou te ofo ai, o tagata ia e talitonu ai. E talitonu, lea na fai lau upu. Laauli, ua maoona tagata nei o le atunuu i le tele o au folafolaga fai ai le taunuu. Ia lea la, o le mea lea na momoli ai au. Ua fai mai ua tauleagaina lona igoa, ua tauleagaina, taupepeloina lona tauleleia i lou tautala soo i ia mea. Ou te le o talapelo, o lea ou te talanoa i le pepelo soo. Po o le, po o le mea lea o le fai o folafolaga le taunuu. Ae i ai lou talitonuga, le mau masalosaloga o au ia, le iloa po ua musu le Taitai o le Malo e fai ni press conference ma le media, ona o le tele o mataupu ia e tatau ona fesiligia e le media. O le uiga sao lava lena. Ae ou te. E musu e tuliloa ia i ana folafolaga le taunuu. O le mea maoae mo sina faataitaiga, o le mea lea na molia ai ia le Afioga ia Lauofo. Ua nofo ma saini. Lea na fai i totonu o le Palemene. Lea na fai i totonu o le Palemene. Fai lava makilikila i totonu o le Palemene. A, ni ana faaupuga foi lea taufaaleaga ia Lauofo. A, e fiafia tele i le fai o faaupuga e faaleaga ai matou. Ae a maua loa i le tulimanu ua, ua, ua toatamai. A. Ae ou te iloa o la e na ona silafia lelei lava, e le o Lauofo na sainia siaki. La e na te silafia. Ae pei lava na ona faalele foi lele ina ia faafofoga ta. E tai pei foi la o le faataitaiga. Lea na fai nei ia Fiame. Fiame! Fea na fai i ai le tusi na avatu e leoleo ia te oe? Tu la luga o Fiame fai mai, e le o se tusi a leoleo, ae toe tu mai luga, a concerned citizen. A la ua alu le tala. O le, o le tusi mai tagata o lo o popole, tagata lautele. Tuu loa la ia te ia, lea la ua nofo ma ave ia Fiame, ae se i mafaufau ifo la i le anoano o mea ia e popole ai le atunuu ae leai se tali. Pe fai foi le tali e pepelo. O le matua tumu o le taitai muamua lenei, ou te le iloa po o le a le ituaiga tau e tau ai. O le mea ou te ofo ai, o le pepelo le emoemo maka, ae toatele lava tagata e atili fiafia i ai ma, a o isi tagata, o mea o faifeau. E talitonu lava. E talitonu ai. Ai sale. O le E le o se tulaga lelei i lou iloa o au ia o se tagata mai le vaega a le media lenei mea o le leai o se feiloaiga a le Malo ma le au faasalalau. A ou te iloa o oe lea si tagata na matuai tuipala i le media a o e tulai mai i le tofi o le Palemia. Ae te le i faavaivai e feiloai ma le media. E faafa, faalima matou feiloai. O le mea na ou manao ai, aua e taua tele le, le, ia le media. O le taua o le media, ou te maua ai i i le latou faauigaina o se faiga faavae a le Malo. E ese mamao lava ma le mafuaaga na ala ai ona fai e le Malo lea gaoioiga ma lea gaoioiga. O le mea la ou te fiafia ai, lea ua aumai e latou le isi itu, ona taumafai loa lea e faamalamalama le itu a le Malo. E faamalamalama atu loa, ona fiafia ai lava lea o lea ua ua maua le malamalamaaga o le Malo. Se i fai atu le faataitaiga, e i ai le vaa foi lea na alu i Tutuila, Saumafana, maua loa, ia omai loa o ua tuuai ia o fana fana a le kapiteni le isi tuuaiga, o fana fana a le Komesina o Leoleo. O le isi tuuaiga, o fana o fana a Tuilaepa. Ia, lea la aumai loa la ea o kali loa. O le mea muamua, o au e avatu ai le faatagaga, ou te saini, ae tatau ona faamatala lelei le mea e a foi e faaaoga ai fana ia. E i ai la se talosaga na aumai ia te au e faatatau i fana ia. A o le mea la aua ua uma suesuega na fai, a o lea la ua faamaonia, o fana o fana na aumai lava e le le a foi o le Kapiteni. Kapiteni. E le faapea na aumai e le Kapiteni, ka le pei se Tulafono. O la e manatu ia, e le o la e okay le ia ia le Tulafono, e le i taumafai foi e nala ni fana. Ia, aumai loa lea o fana, tusa la ua maua i i, ua soli e le Kapiteni le ia le Tulafono ua aumai fana, ae leai se pemita. A o le pemita e tatau ona avatu ia te au. Ona ave loa lea o fana i o i le Komesina. E ese la le tagata e tau ai fana, e ese le leoleo e, a. O le taimi la o suesuega, na maua ai, e 3 ea, e 3 ea masina, e le i oo atu fana i o. O lea e i totonu o le Ofisa o le Komesina. A vaai loa la i ai, a vaai la i ai tagata foi ia i le mea lea ua fai, e tusa la, o fana o fana a le Komesina. Lavelavea ai loa i ina le Komesina. Ae tusi e le isi tagata, ia, ua talofa e i le Komesina, o fana, o fana a Tuilaepa. O Tuilaepa la e, e a foi, e fanafana, a. O ia e i totonu o le, o le a foi, o le sosaiete o le aufanafana. Ia la la ua ou aka la na ou tau mai, o lau tali la i le mea, ou valaau loa e fai se komisi suesue. Komisi suesue la lea na sao na maua ai. A o le tulaga lea e taua ai au, o au e e a foi ou te i ai i totonu o le aufanafana. A lea pei ua koneki atu i i. Ioe, ae e le moomia ni ni faga. E fitu faga a le matou sosaiete. La i ai, e le o se mea o le a toe faatau mai ai fua lau faga. O faga foi ia mo mea o le 12. E te alu atu lava la na o pulu lava e faatau. Ia alu ifo loa e fanafana toe tuu lelei lava lea loka faga a le sosaiete. E le la se mea o le a ou alu ai fua e faatau le faga lona lua. O au e pulea faga. O au e alu atu ai le pule i le aumai o faga i totonu. O le a la le mea o le a tau gaga ai? Lea a ou manao aumai gaga ai, a ou manao i au faga, na ona tusi lava o le a foi o le faatagaga ia te au lava ia, ona aumai loa lea o au faga pe a ou manao e aumai sau faga. E le o se mea o le a ou tau olo ifo e aumai ni fana e fagafana ai. O la e i ai le ia matou fana. Ma na ou i ai i totonu o le taimi lea o tapena mo mea o taaloga a le Pasefika. Na ou alu ai la o fagafaga foi lele i le mea o le kifa. Ou toe sau ou fagafaga i le AU. Fai ai loa lau faaiuga, o le a ou fagafaga AU, a, o le a ou le fagafaga i le kifa. Lea la e ou te i le aumai o le tatou stamp. Ma lou tilotilo atu, o au la e, ia, o lea la ua, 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 ua alu i stamp a le Malo, a, faatau i fafo. Tuu foi la i totonu o lau tusi foi lea o le Palemia, la te tu mai ai ma faata ia le fana i matou tauaiga fana ia le kifa foi lele e tafana ae faalele. A. No Kylie Range. Ioe. A o le aoga la o mea ia. Feiloaiga ma Tusitala. Feiloaiga ma Tusitala e faamalamalama ai mataupu. Yeah. Malo, malo faafetai. Ia, o manaia le taaloga a le tatou au a le Manu Samoa, aua e moi e pei o se latou warm up game ma Chile, lea na faaigoa ai o le Samoa 15. A o lea ou te matau atu e 45 le Manu Samoa i le 15 a Chile. E lelei le au. E lelei le au. Ma e si tama lea e a foi na matou filifilia au i ai i totonu o Tusipesi. O le taalo o ia lea sa kikia tatou polo i le taimi foi na, aemaise o le taimi le faiaina le au a Ausetalia. Ia ma agai mai loa tatou i le tauvaga foi lea na fai i Niu Sila, i le 2011. O le tagata ua leva ona taalo. Lea foi la e malamalama lelei i le mea e tatau ona fai. E ala ona faaletonu a tatou au o le le lava o seleni e avatu mai le Malo, aua e le tele ni tupe e maua e le. A o lea foi la e na o le fai ma oso mai Laauli, lea na te iloa lelei, talu lava ona o atu ma Fiame i totonu, taofiofi tupe. O le lua, o le 2024 e matua leai lava ma se tupe na aumai. Leai lava ma se tupe na aumai. Ia, e te fiu lava la e pepelo i le atunuu, la e iloa uma e le atunuu, a leai se tupe, e le mafai ona avea ni tatou au i fafo. A o le tulaga la lena o lau tatalo i le alii Palemia, se tuu ia lou, lou a foi, lou loto leaga, aveese lou loto leaga, ae ave le, le a foi, le lagolago i fanau a Samoa, aua a fai le mea lena e te manao i ai, o le mea o i ai, o le faasala e le, e le lakapi a le lalolagi, ua uma lava ona logo i ai, aveese loa lea o Samoa, ona o loa lea i fea taaalo i ai. Safa loa lea o tamaiti. Ioe, ona safa lea o tamaiti, ona o polokiki palapala ia e fai i le taimi lenei. O le a sau oe maitau i ai i le tuualalo a le Palemia i le Fono a le Palemene? Tuilaepa ma lena itu, omaia e faia le Malo. Tuu ia le o soo i luga o upega tafailagi aumai i totonu i i le Maota o le Palemene upu o le tatou atunuu. Ona o laina ia na ou faalogo atu i ai. Fai mai ua le iloa e le atunuu po o ai a faalogo i ai. Ua oo i tagata faigaluega a le Malo. O le a sou oe? E le tau, la e malamalama lelei le aufaigaluega a le Malo i le mea amiotonu ma le mea le amiotonu. O le mea la e naunau i ai le Palemia, e matou te o atu e lagolago le Malo, po o le a lava le solitulafono o latou mea e fai, lagolago pea. E ua uma la ona ou faamaninoa, e matou te lagolagoa le Malo i atinae e manuia ai le atunuu atoa, ae le o faaaogaina tupe, ae le o faaaoga le latou malosi e faaaoga sese ai ia seleni a le atunuu lenei. Pau la lena o le mea matou te lagolagoina. Ae a momono atu loa ma mea o le faaaoga sese o tupe e fai ai latou latou campaign, ia o le mea la lena matou te le talia. O le tulaga la lena ia malamalama lelei, e le mafai, le mafai ona matou ioeina se faigamalo e talosaga mai ae tutumau i le fai mea le faaaogasese o tupe, e pei la o le mea lenei. Taalolo lea na fai, le gata o le matua sese o lenei faiga taalolo, e le taaloloa ni, ni, a foi, ni, ni fale o le Malo e, e sue ai tupe e totogi ai ia tufuga, o la ua uma ona totogi. A o le aumai o tupe Fono Faavae. I Fono Faavae e fai ai ia lafo na o le Palemia ma le Fofoga Fetalai. A, a taatia ia isi a o totonu lava o le Palemene. E na o ia ma le Fofoga Fetalai, na o ia ma le Fofoga Fetalai, na o ia. E le afaina pe ana tasi, a o le fai soo, fai soo, fai pea, fai pea, fai pea. Leai ma se sui usufono o le Palemene, a, e na, na, na aloaia. Aemaise lava matou faipule, e le afaina pe ana, le afaina matou. Aua ua uma ona latou faalauiloa le latou le amanaia o faipule o le HRPP. Ae se i amanaia la latou faipule la e pulapula mai. E faapea e iloa e Laauli ma le Fofoga Fetalai ona iloa fai, a fiafia i tautusi, e ave e fai a latou faalavelave fiafia i Toga. Tau o Toga nei, o isi Toga e 15 ma tupu afe ia le tau. A faapea la na o, na o le Palemia, a, ia ma le Fofoga Fetalai e fiafia i mea ia. A o la e pulapula mai latou faipule, ae, ae taatia ia matou. E leaga ua uma ona faalauiloa i le atunuu le fai mea faapito. Ae fua i ai 12 taalolo, tai $1000 le taalolo e tasi, le lafo a le Palemia. Tusa e 12. Ma le 4000 mulimuli. Ia, e latalata i le 20,000. Ioe. A faatupe la ma Toga, o po o le latalata i le 40,000. Ioe. Ae oo mai i le taimi lenei, o le mea pito sili ou te aka ai i isi tele o le taimi, e alu atu loa le letter to the editor po o se tusi foi lea e faatatau i se faaiuga piopio a le Malo, vave loa le tali mai a le Press Secretary. Ae oo mai i le taimi lenei, e leai ma se latou release o tali mai ai taalolo i tupe ia na faaaogasese ai taalolo. Ia, aemaise lava le faapea mai, e taua le mea lenei i le faigamalo, faaaogatatau tupe a le atunuu. Ae a faapea nei e faafefea tupe ia? O lona uiga, a faaaogasese loa e Laauli ma le Kapeneta, e le o se faaletatau la lena mea. O le matua, o le mea lea o le mea o le, o le fai mai o faaiuga leaga, faaiuga sese, ma pupula mai maka le emoemo. Oi, o le matua mataga o nei mea. E pei matou o ni vale. A o le a le mea matou te mafaia? Matua le mafai ona matou faia se mea. Aua a ave foi le Tulafono, e le gata ina taugata, ae avatu foi, tilotilo foi le Tulafono, o ia le Faamasinoga latou, e pei o mea ia e masani, e masani ai ona avatu i tai. Ia, o le, o le Faamasinoga e matua maku fagogo tele ai. O le mea lea na moli ai Laauli ma, ma, o la, ma nisi o latou e leoleo i le tulaga o le faaaoga o le a foi o le tau faavalea, taumafai e milomilo ia le amiotonu a le i le a foi moliaga a leoleo. Malo, faafetai mo le nei vaega o le afiafi. O ananafi na toe fana ai foi i Amerika isi vaega o Iran, ina ua fana e Iran le vaa Amerika i le alavaa foi lea i le Strait of Hormuz. O lea ou te vaai atu e le e le o i ai se tulaga e ui o lea ua uma ona saini le agreement foi lea, ae le o i ai se tulaga foi lele e tau mapu maia. A, o lona uiga e tele lava le popolega o le tamaoaiga o le atunuu. O le tulaga lena, na ou vaai i le faasalalauga a le Palemia o Isaraelu. O le upu a le Palemia o Isaraelu, e ou te folafola aku, a o ou Palemia e le mafai, le mafai, le mafai ona, ona faatagaina e Isaraelu le i ai o ni mea tau matautia, o le uiga ni pomu atomika e fai e Iran. Lona uiga, e, e, e sao loa le mea lena, o le atunuu muamua e faapa ai o Israel. Ma e, ou te talitonu, pau lava lena o le mataupu e mafai e Isaraelu ona taofi se se ituaiga taua e feoti uma ai tagata Isaraelu. O le matua fai o le faiga ia Iran, ia aua ne i sao. Leaga o Iran, e manatua o Peresia lea o aso anamua. Ia, Metai ma Peresia, lea na pulea le lalolagi. E sau ai Nepukanesa. O tagata la, o la e mafaufau e toe fia foi i le matagofie o le taimi o Nepukanesa. Manatua na o Alesana le Silia na alu atu loa faatoilalo. O le ala e i ai le latou taofi e toe oo i ai i ina. A ua faalavelave tele Israel. E, o i ia la, e ono tupu ai se taua e, e uma ai le lalolagi. Yeah. Malo, faafetai tele mo le faaavanoaina o lou taimi. Ia, tatou toe feiloai lava i aso, ae manuia tele lenei vaiaso i feau ma galuega. Ia, faamalo foi i le taumafai mai i le faaauau o le tatou galuega. Taualuga le talanoaga ma le Taitai o le HRPP, Tuilaepa Aiono Dr. Sailele Malielegaoi. Faasoifua ia.